Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan Jojo Slippers Collection. Saya akan sedikit review guys, ini album dari Mufet, ini Surat Cinta bersama Mufet. Ini album ini cukup bagus sekali guys ya. Ini untuk cover samping ini ada harganya guys ya, 15.000 guys, oleh Duba. Ini untuk cover belakangnya guys, hanya tulisan seperti ini guys, dilarang keras mengcopy untuk diperdagangkan atau untuk didengar sendiri rekaman lagu-lagu pada pita kaset ini ke dalam bentuk pita reel cut rate kaset tanpa izin tertulis dari Creative Record. Ini pecah guys ya. Ini untuk kasetnya guys, Duba Record guys. Kaset model zaman dulu guys. Ini hanya dua lembar saja guys, ada PPN, masih ada PPN-nya. Masih mulus guys kertasnya guys, hanya dua lipat saja guys. Ini ada 12 lagu ya guys ya di sini ya. Ini cukup bagus, tapi ini isinya untuk di pita kasetnya ini ada 16 kalau tidak salah guys. Ada dua lagu bonus di set A dan di set B. Karena pitanya cukup panjang juga guys. Cukup tebal ya gulungannya. Oke, kita coba lihat di sini album Nostalgia Mufet ini di set A ini ada Teluk Bayur ini oleh Zainal Arifin dan Senandung Rindu ini oleh Arianto. Kemudian Surat Cinta ini S. Adriadi. Senja di Batas Kota ini oleh Weda Asmara. Berpisah di Stasiun Korus. Ini Weda Asmara juga. Kau Selalu di Hatiku ini oleh Weda Asmara guys. Ciptaan Weda Asmara. Kemudian Teringat Selalu ini lagu ciptaan dari Arianto. Mengapa Kau Menangis ini tidak tahu penciptanya guys ya. NN ini no name guys. Kemudian Hadiah Ulang Tahun ini ciptaan dari S. Warno. Suling Bambu ini ciptaan dari no name, tidak tahu juga guys ya. Ada dua lagu yang no name guys. Selangit ini ciptaan dari S. Adriadi. Kemudian Layu Sebelum Berkembang ini ciptaan dari Arianto. Vokal di sini ada Susi H, aransemen oleh Asep Pohang dan kawan-kawan. Supervisor di sini ada Incun. Mixing oleh Bakti Sintaro. Kotak saran ide PO Box. Sekian-sekian guys ya. Koordinator di sini ada Asdi Nur. Dan ada ucapan terima kasih guys ya di sini. Saya perlihatkan saja guys ya. Ucapan terima kasih pada semua pihak pencipta dalam album ini. Hanya ini saja guys ya. Hanya dua lembar guys. Lagunya cukup bagus guys ini. Sangat bagus dan tidak membosankan. Ini sangat easy listening guys. Oke, mungkin hanya itu saja guys ya dari Jojo Slippers Collection. Ini Surat Cinta bersama Mufet. Sampai jumpa di lain waktu dengan review yang lainnya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.